митингашка а хӀиттина, оха уьш ца дахь, совещанешкахь оха даим деш долу къамелаш ду уьш, цхьаьнакхеттачу хенахь тхан даим хуьлуш хилла болу кхачамбацарш. Уьш ду уьш. ТӀаккха аса иццехь боху, тӀом беш долчу тхох теш Ӏаш шу ду, оха цхьа шаьш лардийр ду моьттуш Ӏаш. ТӀаккха шух теш Ӏаш тхо ду, шу накъостий хир ду моьттуш. ТӀаккха и бохург ду, тхан дац кара хӀума, я шун дац кара хӀума бохург ду иза. ХӀунда аьлча суна нохчийн къоман эскар мел ду хаьара, церан аьтту мел бу хаьара. ТӀаккха хьалхабевлла, оцу эскаршна хьалхабевлла болу нах, церан хӀун интересаш ю хаьара, уьш мича хьуьйсуш бу хаьара. ТӀаккха со кхоьруш дерг, и чубогӀуш болу тӀом хьуна гуш бу, тӀаккха цхьацца меттигашкахь, дозанашкахь чу гӀерташ, тӀаккха дуьхьал герзаш а детташ, тӀаккха уже гуш дара-кх хьо мича воьдуш ву. Оцу хенахь Ӏедал ду хӀетахь хилла долу. Правительство, церан куьйгалхо Джохар Дудаев, уьш тӀаман кийча бацара, я тӀаман кечам беш бацара. Ас хьоькхуш болу мохь кечам байта тхоьга, тхан дола де. ТӀаккха суна тӀаьхьара тӀемалой жима луш хилчи, сан цаьрца бала бара. Нагахь санна со оцу юкъара дӀавалахь, со командир ву-кх, со эр ду-кх ас. Со бохург ду, суна тӀаьхьахӀиттина болу тӀемалошций тхо оцу юкъара дӀадовлахь, хиндолу зен гора суна.